selesai di pasu-pasuan. Sai di toguau polo matabu, lalu musuh jalan monangau. Ai perguguna sehatu dosan, hebat aku saleleng nai. Mangalehon dame pohon tua, tu apa na bojok kohai. Songon amado tu anak konta, tolongi tu hatai tua. Dang masa di pangurupionna, kombarku pada nana tua. Debata amatan adikijang, idoha pusat-pusat tetap. Ipangiring-iringi tanganna, kami sonang dorohan kino. Audio Jungle.